Ken-ixdeɛ Rebbi. Tezgam tekkatem-as afus, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, azul fell-awen. Donc, azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan. Azul akk wid aɣ-d-ittabaɛen. Azul fell-awen. Donc, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Alors, j'ai des bonnes nouvelles, j'ai des mauvaises nouvelles. Nesḥassef i wayen i d-iḍerrun. Après akk ayen i d aɣ-yuɣen, u mazal, mazal aṭas n leḥwayeǧ i d aɣ-yettaɣen encore. Ur neẓri ara ma tekfu ddeɛwessu fell-aneɣ. Ur neẓri ara melmi i ilaq. Donc, ad nkumaṣi kan s la mauvaise nouvelle. Donc, teẓram akk belli Mira Moukenache, il a été convoqué. Donc, qqaren belli vieille tradition kabyle, protection de Mira Moukenache, un indépendantiste kabyle. Il est accusé sans aucune raison mentionnée. Notre seule faute est d'être des militants qui se battent pour l'indépendance de la Kabylie. D tagi kan i d la faute, donc, Mira Moukenache diɣen takit, ssawalen-as-id. Ad nkemmel, ad nruḥ ar lḥaǧa nniḍen diɣen takit. Toujours mauvaise nouvelle. Mauvaise nouvelle nniḍen. Tura ad wen-d-fkeɣ akk kra n yismawen nniḍen i ɣ-d-yewwḍen. Wagi qerriḥ lḥal mliḥ, mliḥ, xaṭer, alors, atta la liste, la liste-agi, tesɛiḍ, donc, la pseudo-justice coloniale algérienne confirme le mandat de dépôt des militants kabyles. Des ruisseaux i iɛeddan. Ur sɛin ara meḥsub deg winat i Tizi Uzzu, tribunal neɣ di Bgayet neɣ di Tubiret. Donc, la cour de Ruisseau d'Alger a confirmé le 29 septembre 2021 le mandat de dépôt des militants kabyles pacifistes suivants. Leḥlu Beccax, Ḥemza Buɛwin, neɣ Buɛun, Ḥemza Buɛun, Raziq Zwawi, Raziq Zwawi, Ɛebdennur Ɛebdeslam, wagi tessnem-t mliḥ, Sufyan Mhenni, wagi yettili-as i Ferḥat, wwin-t ɣer lḥebs, Ṭaher Ɛmici, Buǧemɛa Malek, Arezqi Welḥaǧ, Muḥemmed Muluǧ, Zahir Mesɛudan, Ǧemmay Zahir, Ɛli Mimun, Uld Muḥend Ḥanafi. Ma yella Dda Ɛebdennur Saɛidi, qui a été accusé de mettre le feu à sa propre terre, Kabylie, wagi han ssufɣen-t-id, c'est un handicapé, c'est un handicapé, amek ad tawiḍ ɣer lḥebs un handicapé, amek ara yesserɣ amadaɣ, neɣ amek ara iruḥ ad yesserɣ wagi. Il a été remis en liberté surveillée. Donc, ass-agi, ahat il va rejoindre sa famille, neɣ iḍelli. Iḍelli, peut-être, non, i wass-agi, normalement, ad yuɣal. Yella diɣen Yeḥya Igennaten, père d'un autre jeune kabyle à mobilité réduite, également confirmé, ssufɣen-t-id diɣ ula d wagi. Meɛna wagi ur d-uddreɣ ara kulli. Donc, d wigi, ki tettwalim, ad wen-d-sekneɣ akk les photos-nsen yiwen yiwen. Ad wen-d-sekneɣ akk ttṣawar-nsen akken ma llan. Alors, nniɣ-d, atna akk dagi. Normalement xedmeɣ-d akk les photos-nsen. Bon, ad uɣaleɣ. Ad uɣaleɣ ar ɣur-sen, atna dagi. Ad nkumaṣi. Wa ur nesɛi ara ttawilat ay atmaten. Alors, l'injustice algérienne condamne des citoyens kabyles sous de fausses accusations. Une abomination d'un État terroriste. Aqcic-agi, c'est un jeune. Aqcic-agi, c'est un jeune. Aqcic-agi, c'est un jeune. Amɣar-agi meskin handicapé, wagi serrḥen-as-id. Wagi c'est un père de famille. Diɣ kif kif wwin-t mandat de dépôt. Qu'est-ce qui se passe ? Ad nwali ayen akka. Aqcic-agi diɣ ay atmaten. Wagi, d yiwen n lmux i nesɛa, c'est un intellectuel. Wagi daɣen takit d argaz u nneṣ. Gma-tneɣ-agi, le jeune-agi daɣen, kif kif. Wagi daɣen meskin, aḥlil. Wagi, donc, 10 yid-sen. C'est malheureux, nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est malheureux. Donc, yella Leḥlu Beccax, Ḥemza Bunun, Rẓiq Zwawi, Ɛebdennur Ɛebdeslam, Sufyan Mhenni, Ṭaher Ɛmici, Bujemɛa Malek, Arezqi Welḥaǧ, Muḥend Muluǧ, Zahir Mesɛudan, Ǧemmay Zahir, Ɛli Mimun, Uld Muḥend Ḥanafi, luked da Ɛebdennur Saydi, luked uqcic-agi nniḍen, neɣ argaz-agi, Yeḥya Igennaten. Wagi serrḥen-asen-id, sin-agi serrḥen-asen-id. Anda, attan tmurt, adabu amesbaṭli d acu i ixeddem i Iqbayliyen-nneɣ, parce que tura wagi akk tura isemma-yasen des séparatistes, isemma-yasen des terroristes, isemma-yasen aṭas n leḥwayeǧ. Ruḥ tura wet-as ad tekker. Donc, ad d-iniɣ kan daɣen takit ad iḥerz Rebbi. Alors, Ferhat Mehenni ne peut être qu'un homme de paix. Comment certains peuvent-ils imaginer que cet homme puisse faire du mal à quiconque ? Comment peuvent-ils concevoir que ces militants qui l'entourent puissent comploter pour faire du mal à l'humanité ? Cette vidéo est la meilleure réponse au pouvoir criminel qui accuse le MAK. Wagi meḥsub la réponse i sen-yefka Mass aselway i ddewla am tagi, anda regglen lɣaci ttruḥun ḥerraga. Nuɣal daɣen takit. Donc, Massa Mira Moknac nɛawen-it daɣ kif kif, il a été convoqué. Nuɣal yiwet lḥaǧa nniḍen meḥsub akka iweɛren, iqerriḥen. Wagi, ass-agi, iḍegger lebḥer, neɣ i ten-id-kksen di lebḥer. C'est des jeunes. Llan wid i ten-ineqqen exprès bac ad sxelɛen wiyaḍ, llan wid, yiwet lḥaǧa diɣ ur nessefraḥ ara, iqerriḥen, amek ara d-tɣermeḍ wigi, plus de 200 morts, mačči iɛedda kan ujunusud wagi, brûlés encore. Bla Rebbi, lukan s rrṣaṣ, ad s-tafeḍ ixef-is. Lukan s ujenwi, ad s-tafeḍ ixef-is. S tmes. C'est incroyable, mais vrai. Ah, yella deg wawal ma temmteḍ s tmes. D axeṣṣar. Lmut à petit feu, à petit feu. Ken ixdeɛ Rebbi d aya. Ken ixdeɛ Rebbi, ahat ad txellṣem. Yiwwas kan ad txellṣem. Ad txellṣem axelleṣ-nni. Donc, mauvaise nouvelle diɣen, Karim Kassed quitte la JSK. Slemt akk Karim Kassed. Nekkini wellah ma ssneɣ-t, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Sous l'ombre i ixeddem, tranquille meskin. Il a quitté la JSK. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, lbabur-nni n Portugal. Istasyuni, iɣreq, ulac wa t-iselken. Lukan di tlemmast n lebḥer, neɣ uqbel ad d-yaweḍ akka, ad d-iniɣ 500 mètres à le port d'Alger, ad s-naf ixef-is. Mačči, atan déjà rrif, rrif, di le port, yernu zemren ad t-selken. Ruḥen ad ferrǧen, ruḥen ad walin. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, tagi dɣa tessefraḥ mliḥ mliḥ, lɛali-tt. Mauvaise nouvelle diɣen. Ifud, ifud. Ifud meskin. كي الجزائر الجديدة. Ha-tt-an Lezzayer Lǧadida. Juste pour rire. Meɛna akka, meɛna lḥaǧ ur nessefraḥ ara, bien sûr. Donc, Dda Saɛid libéré. Bien sûr, 3000 cartouches. Ah ouais. 3000 cartouches. Donc, c'est un handicapé, il a été libéré. Ass-agi i t-id-libérin. Donc, atan ikcem-d s axxam-is. D aya kan ad d-iniɣ, aḥuddu, aḥunnu fell-awen irkelli. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant.